Accha, don marli atum, labangso news kelang long pen nanglitum negative dun thuthur poma mate kosonlo? Lasi ahoklo, bang kachesikar nangriso jongsi kechokche dokok pusitame kechokche ke chekrong tungte ke di. Lapen kachekrong ta kosonlo? Lasi laso alam aputhak bang kadokave ta chini hor nangpo, sitame ladak ke bang adim kali, bang ajaga kali apotsi labang ke chini nangne itum kenangji vek ke PGR, VGR alongle, ladak ke dolongle, labangsi itum ning cherot nangji ma pu kamatha. Athe ladak ke kedo nangji adim ta kali. Lasi neli pudun kangtung alam abang ke lapuson helo. Badu sitame kechokche ason dokok sita ne kali, ahok vek sita ne kali. Ason kedo ke di, kali ma kalang. Lasi labangso news pen nanglitum ta thekpon long. Lasi latum penang an kachepajokji aphan ke bor-i. Bonta rat atum si chinilo, lahai ke, lahai alam aputhak ke. Lasi neli ta padap news langlo. Lasi nanglitum an tame theklongpo. Laso ateng tong nanglitum dojoi poma mate ingsamri poma? Karbi Anglong lapuson tong ako bang akhei ako pavangthu bom poma mate dothu rappet poma? Pini adap prang apor nanglitum aphan neli YouTube channel hoi pen paklang pon thulo lapen tarju thulo. Koson nanglitum kematha thuji?